Unas palabras para Juanillo de aquí de Trupetlac, otro hermano. Hola, aquí divirtiéndome en la posada de colada. No. Pues sí, aquí disfrutando el primer ponche de la temporada. Ya, la primer posada a la que viene, está nerviosa, tío. Sí. Déjala, es que ya olvidó los tiempos. Ya, la segunda, la tercera, ya. Ya me voy, se me va a quitar la cara. Dile que le mandamos, bueno, te mandamos un saludo y un beso. Y ojalá vuelvas para la próxima posada. Sí, ya tiene que venir. Va a organizar poro. Así es. No, se viene. Hacemos una posada de puro tequila. De puro tequila. Conche con tequila. Hasta la 1, 2 a la mañana. Así es. Se merece. O a morir. A morir. Perfecto. Bien. ¿Qué pasó, mi Juan? ¿Qué pasó, mi cabroncísimo? ¿Qué pasó, mi pinche Negroski? De allá de Bronxville, Texas. Ah, no es Bronxville. Es el Bronx, ¿estoy de acuerdo? El Bronx en New York City. Perfecto. Pues, carnal, ¿qué día está más padre para decirte que te esté muy chido, cabrón? Y que a pesar de todo lo que ha pasado en años anteriores, pues queda atrás. Siempre digo que vivir al día es lo mejor. El presente es lo mejor. Ni siquiera el futuro ni el pasado me importan. Creo que el presente, el cada día demostrar a las personas que queremos, creo que es para mí lo mejor. Y pues es lo que estamos haciendo en este día tan especial, a punto de celebrar este año 2016, que está entrando ya en unas poquitas horas. Quiero que sepas que te mando un fuerte abrazo, canal, un fuerte abrazo, que te deseo lo mejor para ti, para tu esposa y para todos tus compas que están allá contigo. Que te la pases de poca madre, que disfrutes este día y pues bueno, te deseo un feliz año 2016, que venga cargado de mucho éxito. Y que ojalá próximamente nos des la sorpresa de que puedas venir por acá a darte una vuelta y pues bueno, sería algo de lo que tan solo yo y más que nada tu familia espera algún día ese regreso, aunque sea momentáneo, pero ese regreso para poder darte un fuerte abrazo y saber que la amistad trasciende para siempre. La amistad trasciende de aquí hasta el infinito y después de la muerte. Cuando el corazón y cuando la amistad es sincera. Y es así como te la expreso. Te estimo un chingo, cabrón. Te quiero un chingo. Y pues bueno, sé que estás muy ocupado siempre. Sé que no puedes, de alguna manera, atender mis mensajes a veces. Pero sabes que siempre estoy, de alguna manera, deseándote lo mejor. Y pues bueno, pásate de poca madre, mi Juan. Te quiero un chingo, canal. Y ojalá que en este año 2016 siga igual de exitoso. Y pues bueno, que ojalá. En este 2016 pues se dé la oportunidad, que Dios lo permita, que vengas por acá a México. Y pues bueno, si no es así, de todos modos, que sigas allá estando lleno de dicha, lleno de salud y lleno de bendiciones, ¿vale? Espero que te la pases de poca madre en este 2016. Y sabes que tu amigo El Boro, el que alguna vez dañó tus sentimientos de manera muy dramática, quiero que sepas que te quiere un chingo, güey, y que te va a querer, creo que siempre, a menos de que tú hieras mi corazón, ahí sí va hasta acá, entonces se va la chingada todo. Pero no creo, creo que eres un cabrón de buen corazón, con todo y tus defectos y virtudes, pero eres un buen cabrón, y es por ello que estás aquí en mi corazón, cabrón. Pásatela de poca madre, el Borolation te quiere, te estima, y te desea un excelente Happy New Year 2016.
creo que lo dije bien, y si no, ni pedo. 2016, pásate la poca madre, te quiero un chingo, Juan. Feliz Navidad y feliz Año Nuevo. Te mando un fuerte abrazo, ¿vale? Hasta la próxima.